بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. N be foloo la Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma, ate le mu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyo ti. N be a daani la ko a si a la kiisoo niŋ neemoo ke a la annabiyomoo buuɲaariŋo ye Muhammad, aniŋ Muhammad la dimbaayaa ɲiimaalu. Wo koolaa, n baadiŋolu, n niŋ ali bi naa n na kacaa kontinee la, n be miŋ ke kaŋ ɲiŋ misilime siifaa saboolu la kuwo to. Ŋa a fo ko koleyaa miŋ be laariŋ misilimoolu kaŋ, n be bii miŋ kono teŋ, lasiloo le be a la, lasiloo miŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ ne hani n be bii miŋ kono moo doolu kuŋolu kono. Doolu bi jee, wolu be a noo kaŋ bari i maŋ a lasiloo loŋ, i ye a miira wo le mu tooɲaa ti, wo le mu misilimeyaa faŋo jaatoo ti. A ye a tara hani mansayaa ɲinoo aniŋ ka mansayaa ke ka a dii diŋolu la, moolu minnu naata, minnu si ke a tondi Muawiya diŋolu ti, wolu la dookuwo bee keta wo le ti. Feŋ wo feŋ niŋ a be kari la niŋ itolu la mansayaa le teema, wo to i be wo feŋo ɲiŋ bo la jee le, a keta siifaa wo siifaa ti. Ŋa a fo ko Muawiya ye santo la, n maŋ taa kacaa la wo la baake, bari a ye duuma la n si kacaa noo wo la, keeɲaa muumee be ɲaama. N na kacaa duŋ fanaŋ maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko kuwo miŋ ye a loŋ ko moolu dalita ka a fo ɲoo ye ko haa, ŋa n denu hani n maŋ a fo, hani n na kacaa n be a fo la le, kuwo miŋ ye a loŋ ko a keta a ɲanta fo la le. Anduŋ a la foo maŋ ke ɲiŋ ti ko n je taa muruŋ taariihoo le kaŋ, ŋa muruŋ wo jamaanoo kaŋ, ŋa naa ke ɲoo faalaa ti hani, bari miŋ keta, miŋ si a tinna bii keebaalu niŋ dindiŋolu, i maŋ a loŋ, dindiŋolu be keebaalu neŋ na, anduŋ wo dindiŋolu, i bota karaŋo la dinkiraa le to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fitinoo lasiloo be looriŋ wo le to, anduŋ kiilaa ɲiimaa ye ɲiŋ misilime siifaa saboo le tu, tumoo miŋ na a bi taa la. N diyaamata keeɲaa la, saayiboolu minnu keta kiilaa la sutiyaana saayiboolu ti, ŋa domandiŋ yitandi wolu la karoo la, ka naa fo Aliyu la karoo la. Aliyu niŋ Muawiya teema, ŋa a loŋ ko kuu koleŋo muumee bee dunta wo le to hani fo miŋ si taa bo sanji 16 ɲoŋ hakee fee, juma wo juma i ka Seydina Aliyu neŋ ne aniŋ a diŋolu. Yoo, bari niŋ n tambita wo la silaŋ, n be diyaamu la bii miŋ na, i ye a loŋ ŋa a kalamuta ko kabiriŋ tumoo miŋ na Muawiya siita, a lafita Yazid ka wo sindi a noo to, moolu minnu ye bayi'a ke a ye Madinankoolu to aniŋ dulaa koteŋo moolu to, a maŋ kuu koleŋ soto aniŋ wolu. Bari doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ soŋ ka bayi'a ke a ye, wo le mu ka kankulaari ɲooyaa ke a ye, wo moolu kono Abdullahi ibn Zubair wo daa be wolu kono. Kabiriŋ wo ye a loŋ ko i la moolu bi naa Madina le puru ɲiŋ kamma ka kankulaari ɲooyaa ke, ka soŋ Yazid si ke i ye khalifa ti, ate borita le a taata ka taa sii Makka. Aduŋ Huseyni fanaŋ maŋ soŋ, wo fanaŋ taata sii Makka, bari ŋa a je le ko Huseyni taa keta ɲaadii le, a bota Makka le, kiliroo kaŋ, Kuufankoolu ye miŋ ke a la, a taata wo siloo kaŋ, i taata ye a benduŋ, Muawiya diŋolu ye a benduŋ jee, walla a mamariŋolu ye a benduŋ jee, astafurulahi, a diŋolu faŋo, a diŋ bandaama wolu mararoo la waatoo, a ye kiilaalu kii, soojari wuli wuloolu ka taa Huseyni benduŋ jee, Huseyni faa, i ye a kuŋo kuntu, i ye a diŋolu niŋ a la siloo muumee bee faa, niŋ a maŋ ke Zeynul Abidin ne ti, aniŋ moo danta i kono musoolu, i ye wolu bula jee. Yoo, wo koolaa, kabiriŋ kuwo yelemata silaŋ, moo naata sii miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Abdul Malik bin Marwan. N be diyaamu la ka bo Abdul Malik bin Marwan ka naa n na bii kono. Miŋ keta n be wo le yitandi la, anduŋ wo keta ɲaamiŋ, a ye a tinna le lonnaalu minnu sotota itolu la waatoo la, wolu ye ɲiŋ sabatindiroo ke ko mansa moo ka naa soosoo, anduŋ ali bi naa a je la le, muŋ ne ye a tinna i ka a fo mansa moo ka naa soosoo. Mansa moo ka naa soosoo, wo tumoo la tooɲaa lemu, niŋ i ye mansa soosoo doroŋ, ko n bi naa miŋ je la, wo le be ke la i la. Bari fo duŋ, wo le be ke la tooɲaa ti miŋ be looriŋ hani n bulu bii baa? Mansa niŋ a ye a tara a ye kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ, moo maŋ ɲaŋ ka a soosoo, wo le ɲanta ka tara keriŋ hani n be bii miŋ kono baa? Anduŋ fo Ala le ye wo fo fanaŋ baa? Ala maŋ wo fo. Fo kiilaa le ye wo fo baa? Kiilaa maŋ wo fo. Kiilaa ye a bankendi n ye le ko, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Hakoo maŋ dii daafeŋ na ko i ɲanta noomaroo ke la i ɲoŋ daafeŋo la Ala suuki siloo kaŋ. Woto ka ɲiŋ bula i kuŋ kono ko, kabiriŋ Umawiyiinoolu siita, i ye miŋ laa misilimoolu kaŋ aniŋ i la lonnaalu kaŋ, wo ye a tinna wo misilimi lonnaa doolu, i naata ɲiŋ kuwolu sabatindi ko mansa maɲaŋ a ka soosoo hani ye a tara a buka sali, hani ye a tara a ka Ala suuki kuwo le ke, i ɲanta le ye i dee hani a si miŋ ne ke i kaŋ. Wo moolu, i maŋ a loŋ tooɲaa tooɲaa miŋ keta wo le ye a tinna. Anduŋ wo dinkiraa to, wo lonnaalu wo waatoo la, wolu feere te i bulu fo imma kuu fula le be i ɲaato, i ye soŋ Umawiyiinoolu la semboo la i ye miŋ dii, i ye joyiyaa i ye, anduŋ wolu lafita i niŋ Ala batu ɲaamiŋ, i be a batu la. Kaatu m bi naa miŋ na kuwo jiibee la jaŋ, wo doo bi jee saloo faŋ ko a buka a ke le faŋ, a maŋ saloo ɲaa soto faŋ a ɲaama, walla niŋ a be a ke la a ka a bee ke sali julu joo le ti. Wo ye a tinna woto, n na moolu minnu be m bulu bii, i ka a fo ko mansa ɲanta nooma la le, i maŋ muruŋ noo taariihoo kaŋ ko i ɲanta muruŋ na a la ɲaamiŋ, bari itolu ka ɲanta kuloolu le fee, wo ka ɲanta i fee kuloolu minnu karaŋ kitaaboolu to, wo i ka mansa miŋ fo, wo mansoolu maŋ tara keeriŋ bi bii miŋ kono, anduŋ bii hadamadiŋolu ye i la hurriya soto le, i la foroyaa soto le, i si karaaroo taa noo, wo lemu i si kuwolu taa noo, i lafita a ye ke ɲaamiŋ, i ye a ke wo ɲaama. Niŋ miŋ maŋ soŋ wo la, ite maarii woto, i niŋ ite be duŋ na ɲoo la le. Yoo, bii m bi naa miŋ jiibee la, wo lemu Abdul Malik bin Marwan, baawo a ye a je ko Zubair maŋ soŋ itolu la haliifayaa la, a naata tombondiroo ke moo la miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Al-Hujjaj ibn Yusuf. A ye wo tomboŋ ko, taa i ye taa Makka. Niŋ i taata Makka, i ye moo wo moo tara jee, i ye Makka i ye a kitiŋ tembe, wo lemu i ye a surrender. Feŋ kana duŋ, feŋ kana funti. Anduŋ, diyaa kuyaa Abdullahi bin Zubair, a ɲanta soŋ na n na haliifayaa la, a diyaata a ye wo a kuyaata a ye, niŋ a maŋ soŋ a faa. Anduŋ moo wo moo be Makka kono fanaŋ, niŋ a maŋ soŋ a faa, miŋ wo miŋ a diyaata i ye, i si a ke jee, fo niŋ tumoo miŋ na i sonta n na haliifayaa la, i ye Makka murundi naŋ m bulu ko a ɲanta ka muruŋ ɲaamiŋ. Ate futata, a pareeta tumoo miŋ na i ye ɲiŋ fo ate Hujjaj bin Yusuf ye, a ye paree wo le ɲaama, a ye soojari jamaalu taa, a taata Taif, biriŋ a futata Taif doroŋ, i ye a loŋ ate faŋo la asiloo faŋ bota jee le to. A taata Taif, biriŋ a siita jee, a ye Abdullah ibn Marwan, a naata, Abdul Malik ibn Marwan, a naata a fo a ye ko a ye naa soojari jamaalu kii a ye, i ye soojari jamaalu kii naŋ ate Hujjaj ibn Yusuf ye ɲiŋ kamma, ka taa Abdullah ibn Zubair ka taa a noo kaŋ Makka, aniŋ ka taa Makka muumee bee faŋ ka a bee kitiŋ tembe. Feŋ te duŋ na, feŋ te funti la, fo niŋ tumoo miŋ na i sonta fenke la haliifayaa la, i la ɲaatonkayaa la, Abdul Malik a la mansakundaa la aniŋ a la ɲaatonkayaa la. Wo ye a tinna, ate tondi, Hujjaj, kabiriŋ tumoo miŋ na a futata Taif, a siita a ye semboo batu baake, i ɲanta miŋ dii la a la, i ye wo semboo bee dii a la kende, kende, kende ke. Bari janniŋ ka duŋ kuu wo kuu kono ate la karoo la, ate Hujjaj faŋ a mankutoo mu miŋ ne ti. I ye a loŋ mankutu dantaŋ be keeriŋ niŋ i be hadamadiŋo la. Wo hadamadiŋo maŋ ɲaŋ tara la a faŋo bulu a be taa kaŋ. A ɲanta tara marariŋ ne. I maŋ ɲaŋ a bula la kaatu niŋ kuu mu, a be ke la kuu koleŋ ne ti moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i be a daa la. Wo mankutu koleŋolu minnu ye a loŋ ko i be ate Hujjaj ibn Yusuf faŋo la. Wo mu ɲiŋ ti ko a mu tooɲeerilaa le ti. Tooɲeerilaa le mu a ti. Ate mu zalimoo le ti, kaatu zulmu, tooɲeeroo mu a mankutu looriŋo le ti, a be londiŋ. Wo koolaa jabbarun, anduŋ a mu kanto koleŋo le ti. Tooɲeerilaa kanto koleŋo le mu a ti. Moo miŋ jikoo mu tooɲeeroo ti, i ye naa a muru, i ye naa a ke kanto koleŋo ti, anduŋ khabith, moo jawubaa. Moo jawubaa. Niŋ ko al khubth be miŋ na jaŋ, niŋ a niŋ musoo miŋ lafita i laa la, a niŋ a be i laa la le. I ye a loŋ, a be jawuyaa miŋ ye a loŋ ko i te dandulaa je la noo a la. A maŋ ke ka a fo musoo de, bari moo jawoo le mu de, jikoo jawoo muumee bee, i si miŋ laa noo, ate ye wo jikoo jawoo muumee bee le soto. Wo fanaŋ daa la saffakun liddima. Yele bonnaa baa, a ka kontaŋ le faŋ moo yeloo ka a boŋ. Ka moo kaŋo kuntu. Wo ka diyaa i la, a ka kontaŋ le faŋ. Ka moo moomaa londi, a ja, moomaa londi, ka a baloo kuntuŋ kuntuŋ, fo a ye faa, wo ka diyaa i la, i ka a fo a ye ko saffak, a mu yele bonnaa le ti. Ɲiŋ muumee bee daa la, a neŋo be diyaariŋ ne ko sukuroo. Fasihul lisan. A neŋo fasahayaata fo ka tambi a loo la. Baligh, anduŋ a la kumoo ka duŋ moolu la le fo ka tambi a loo la. Adamadiŋo neŋo, ko Ala ka muŋ, salakukum bi alsinatin hadad, neŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko nee. Wo moo siifaa le mu a ti. Mu'azzimun lil Qur'an. Anduŋ a be kuu jawoo ke kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari Alqur'aanoo a be wo buuɲaa la doroŋ. A ka wo la buuɲaa le fo waati wo waati, Qur'aanoo la buuɲaa a ka wo fo a daa la. Qur'aanoo duŋ na buuɲaa maŋ ke daala fooroo dammaa ti, a ɲanta keeroo le fanaŋ ti. Kabiriŋ tumoo miŋ na a ɲiŋ soojaroolu kafu ɲoo ma Taif, a ye kenkeŋ ɲiŋ ne ɲaama, i naata ka naa Makka. I maŋ duŋ Makka kono siiɲaa kiliŋ de. I ye Makka le surrender, wo keta waatoo miŋ na, a keta, a tondi, fenke karoo kono, hiji karoo, Dhul Hijja, hiji karoo foloo to a futata Makka. A ye Makka muumee bee miniŋ miniŋ. Wo saŋo faŋo hijoo miŋ be ke la, tumoo miŋ na hijilaalu naata hijoo la, moo miŋ ye a loŋ ko a bulata hijilaalu kono, i ka a fo a ye ko Umar bin Khattab dimmaa Abdallah. Kabiriŋ tumoo miŋ na Marwani faŋo ye wo moyi, Abdul Malik biriŋ a ye wo moyi, a naata a fo ɲiŋ ye le ko kana moolu ɲaatonkayaa hijoo la karoo la, bari Abdallah bin Umar wo bula a ye moolu ɲaatonkayaa. Bari ate ye Makka muta a kitintembe ɲiŋ ne ɲaama. Kabiriŋ ɲiŋ hiji kuwo tambita, a naata wo le ɲaama ka kamparaŋ baalu londi. Kamparaŋ luulu, miŋ ye a loŋ ko i ka beroo le ke a kono, i ye a saba, niŋ i ye a bula doroŋ, a ye fayi, a ye taa, a ye tiɲaaroo ke. A ye wo luulu le londi Makka dendeŋolu muumee bee la. A ye adamadiŋo miŋ faa niŋ wo la, Ala dammaa le ye wo loŋ. Jii te duŋ na Makka, domori te duŋ na Makka, wo wuccoo kono a tuta wo le ɲaama. A be feeroo bee kaŋ ɲiŋ kamma puru a se Abdullahi bin Jubair aniŋ a se Marwan wolu la mansakundaa, Abdul Malik bin Marwan la mansakundaa, a se wo londi noo diyaa kuyaa Makka ɲaamiŋ. A ye adamadiŋ jamaa faa, a ye jiyo bali puru a kana duŋ Makka, Makkankoolu ka i miŋ Zamzam jiyo doroŋ ne la, domori kana duŋ jee, feŋ wo feŋ kana duŋ jee, wo wuccoo muumee bee kono. A ye a ke ɲiŋ ne ɲaama, hani fo a buloo laata fenke kaŋ, Abdullah bin Zubair kaŋ. A ye Abdullah bin Zubair faa, a ye a tara wo be looriŋ Alkaaba faanoo, a ye wo le faŋo muta. Wo Alkaaba miŋ ye a loŋ ko, a la wo fenkoo la, a tondi mansanikoo la, a la wo kampuraŋolu minnu ye a loŋ ko a ye i daa ka naa i fayi Kaaba kaŋ, i ye Kaaba karidoolu muumee bee boyi le. A ye Abdullah bin Marwan tara wo dinkiraa le to, a ye Abdullah bin Zubair, a ye a muta wo dinkiraa le to, ka a faa, ka a deŋ, ka a pempeŋ, a furee, a be pempendiŋ. Wo tumoo la, Abdullah bin Zubair, a siyo mu sanji 72. Ate Hujjaj, a siyo sanji 32 wo waatoo. Ɲiŋ duŋ keebaa miŋ siyo be sanji 72, Kiilaa la saahiboo miŋ be ko Abdullah bin Zubair, i ye a muta Alkaaba kono, Alkaaba bala, i ye a muta, i ye a faa, i ye a deŋ. Adamadiŋolu muumee bee ɲaa be looriŋ a kaŋ, a wo furee. A ye Abdullahi faa, a ye a pempeŋ ɲiŋ ne ɲaama, a naata Kiilaa kii, a ko ali taa a fo Asma bintu Abu Bakr as-Siddiq, i ye a loŋ wo le mu Abdullahi bin Zubair baamaa ti. A ko ali taa a fo Asma ye naa. Biriŋ tumoo miŋ na Kiilaa futata Asma la puru a si naa, Asma ɲiŋ naata ɲiŋ fo i ye ko ali taa a fo a ye n te naa la, n te naa danku la. Hani a se miŋ ne fo n te naa danku la. Kabiriŋ a ye wo fo tumoo miŋ na, a ye Kiilaa kii Asma kantuŋo, a ko a ye ko, n be kuma kiliŋ fo la i ye, sa'ab'athu ilayki man yashabuki bi quruniki. Niŋ i maŋ naa n danku jaŋ, n bi naa moo murundi la i kaŋ, wolu be i muta la ka i kuruntu niŋ i binoolu la. Wo le mu ka i la deberi faloolu muta ka naa i kuruntu, ka naa i samba naŋ n kaŋ jaŋ. Bari hani, Asma ko a te naa la, a ko a ye ko hani i si naa moo le kii miŋ bi naa n kuruntu la niŋ n binoo, n te naa. Wo ye a tinna ate faŋo taata ka taa Asma yaa, wo le mu Abu Bakrin dimmusoo, m bee ŋa a loŋ ko ate le mu Zubair ibn al-Awwam baamaa ti. Tumoo miŋ na a futata Asma la, a ye ɲiŋ yitandi a la, a ko Asma ye ko, kayfa ra'aytini sana'tu bi Abdullah? A ko a ye ko ite Asma, i ye n na kuwo je ɲaadii le, ŋa miŋ ke Abdullahi la, a keta i ɲaa koto ɲaadii le? Asma a ko a ye ko, ra'aytuk, ŋa a je ko, afsadta alayhi dunyahu. I ye a la duniyaa tiɲaa le, i ye n diŋo la duniyaa tiɲaa le. وأفسد عليك آخرتك. Bari n diŋo fanaŋ ye ite fanaŋ la laakira tiɲaa le. A ye kuwo bee kata, musoo ɲiŋ be balandiŋ wo le ɲaama, a ye wo fili jee, a taata. Abdallahi ibn Zubair, a naata a fo a ɲiŋ ne ɲaama, anduŋ moolu minnu bee be Maka kono wo waatoo, moo wo moo niŋ i maŋ soŋ, a ye miŋ fo, a ka a muumee bee le faa. A ye adamadiŋo miŋ faa jee, moo te a daŋo loŋ na noo. I keta karannaa le ti, walla i keta karambaloo le ti, wo diyaa kuyaa, i be sujudi la a ye, i be soŋ na a la le. Niŋ i maŋ soŋ a la doroŋ, a be i faa la le. Biriŋ wo keta, Marwan, a tondi, Abdul Malik, a ko a ye ko silaŋ, itelu Hujjaj, ŋa itelu marandi Maka la aniŋ Maka kononkoolu. A ye Maka dii a la wo le ɲaama, a ye Maka mara wo le ɲaama, aniŋ Maka kononkoolu. Feŋ wo feŋ silaŋ niŋ a be Maka kono, a bee be tambi la niŋ atelu la yaamaroo kaŋ, aniŋ a la fatandiroo kaŋ. Ɲiŋ ne mu loo dulaa ti Makankoolu ye i ɲaa yele miŋ kono, i ɲoŋ misilimoo miŋ ka a fo لا إله إلا الله محمد رسول الله, wo le naata ka Maka tiɲaa ɲiŋ ɲaama, ka Alikaaba buŋ. Moolu minnu faŋo be zuwaaroolu minnu ye a loŋ ko i naata ka naa Ala la buŋo juura, minnu ka naa umra la, tawaafulaalu, wolu ka wuulu le niŋ ɲiŋ beroolu fayita i kaŋ, i ka a fo i ye ko, hey, alitolu Saaminkoolu, ali balafaa Ala la buŋo ye, ali balafaa Ala la buŋo la juuralaa ye. Wo dinkiraa to, moo ti jee miŋ si haŋire kaŋo cika la ka tambi ate faŋo jaatoo kaŋ. Wo ye a tinna, lonnaalu minnu bee tuta Maka kono waaluŋ, i bee sonta ko moo maŋ ɲaŋ ka mansa soosoo. Kabiriŋ waaluŋ, Kiilaa la bayimbayiŋo sanji 70, sanji 80 maafaŋo la. Kabiriŋ waaluŋ, wo kumoo miŋ fota jee ka naa fo m be bii miŋ kono, lonnaalu minnu be wo maafaŋo la, i be laariŋ ɲiŋ kumoo la, anduŋ mansoolu minnu ye i mara komi m bi naa a je la ɲaamiŋ, i ye ɲiŋ toora siifaa le laa i kaŋ, moo wo moo ye i soosoo doroŋ, i be busoo miŋ laa la i kaŋ. M be a je la hani n siita Imam Malik faŋo jaatoo la, i ye miŋ ke a la, aniŋ ɲiŋ alifaa koteŋolu minnu ye a loŋ ko i tambita. Woto, ɲiŋ fitinoo miŋ be laariŋ misilimoolu kaŋ be ɲiŋ temboo miŋ to teŋ, lasiloo be a la le ka bo fitina moolu ye minnu landi. Niŋ Ala ye n deema, niŋ ali bi naa continuer la, ŋa kacaa labaŋ niŋ Hujjaj ibn Yusuf, a ye kuu siifaa miŋ laa misilimoolu kaŋ, aniŋ a ye moolu murutundi ɲaadii ka i bondi misilimeyaa saayaariŋ kono, ka i samba jondiŋ joŋyaa kono i ɲoŋ adamadiŋolu ye. Lonnaalu ye a buuɲaa, karannaalu sujudita a ye, lonnaalu sujudita a ye, moo wo moo le maŋ sujudi a ye doroŋ a be i faa la le. Ɲiŋ ne mu wo to, niŋ ali be daŋ na jaŋ, inshallah, fo n niŋ ali la beŋ koteŋ. Ala baraka baake, ali baadiŋmaa Sidi Ali Jaani m be ali kontoŋ na. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.